Bonjour à tous et à toutes mes chers Creepers. Vous avez été une écrasante majorité à voter dans l'onglet Communauté pour que je remette Lettres mortes sur ma chaîne. Et donc, une fois de plus, je vous écoute et je la remets. Mais ce n'est pas tout. Pour vous remercier de votre soutien toujours grandissant avec les likes, les commentaires, les partages, vos mails, etc., je vous laisse en bonus une histoire que j'avais écrite il y a plusieurs années de cela. Pour ceux que ça intéresse, elle débutera quelques secondes après Lettres mortes. Et vous retrouverez les mots du jour dans le commentaire épinglé. Vous êtes prêts ? C'est parti. Il y a longtemps que tu es parti. Il prend soin de toi, j'espère. Tu m'entends ? Moi, je n'entends plus ta voix depuis tellement de temps déjà. Alors des fois, je me fais des conversations imaginaires et je te parle. Alors bien sûr, tu me réponds. Dans ces moments-là, c'est comme si rien ne s'était passé. Je te demande comment c'est dans ton nouveau chez toi. Tu me dis de ne pas m'inquiéter et qu'au final, on se reverra. Je me rappelle encore quand on sortait ici et là. Tu étais toute fière de me savoir bientôt papa. Je te disais sans cesse qu'il ne pouvait tomber sur une meilleure mère. Moi, quand je te voyais sourire, je voulais le crier à la terre entière. En seulement 8 ans ensemble, j'ai redécouvert la pièce manquante de mon cœur de pierre. Dire qu'il y a peu encore, on se battait pour choisir son prénom. J'avais choisi tous les pires, évidemment que t'avais raison. J'avais bien trop de mal à l'admettre. C'est pour ça que je te l'avais écrit dans une lettre. Mais celle-là non plus, tu n'auras jamais eu l'occasion de la lire. C'est dommage. Je suis sûr qu'elle t'aurait fait sourire. J'ai mis une éternité à l'écrire. Mais c'était uniquement pour de nouveau te séduire. C'est il n'y a pas d'adieu sans larmes. Je me suis servi de cette lettre comme une arme. Une attention à peine voilée. Juste de quoi ne jamais oublier. Si tu me le permets encore, mon amour, je vais te la conter. Mon amour, je sais que je suis difficile parfois, que je ne fais pas tout ce qu'il faut pour te rendre heureuse, que je massacre tes chansons et ce, bien plus que de raison. Mais depuis que je sais que je vais être papa, tout mon temps je le passe à écrire des berceuses. Alors, tant que je pourrai le tenir dans mes bras, je suis prêt à oublier toutes mes idées de prénoms à la con. Très bien, il ne s'appellera pas Obi-Wan, ni même Yoda. Tout ce qu'il compte, c'est qu'il soit de toi. Je sais ce que j'ai dit, que je ne suis pas encore prêt, et que cela me stresse sans arrêt. Je suis un grand enfant, un voyageur un peu perdu, et tu es ma boussole, mon étoile, la seule dans cette nuit noire que je perçois. Donc si l'amour est un voyage en train, je ne veux en louper aucun arrêt. Alors sache que je t'aime, aujourd'hui et à jamais. La lettre s'arrête ici, et moi également. On le sait tous les deux, je n'ai jamais aimé être dans le larmoyant. Finalement, je ne saurais jamais quel prénom tu voulais lui donner. Et jamais je n'aurais pu, une berceuse lui chanter. Cela fait maintenant 20 ans que vous êtes partis. Et une bonne part de moi vous a suivi. Jour après jour, je m'enfonce dans l'obscurité. Et je crois que je n'ai plus d'histoire à raconter. Il est grand temps pour moi de vous retrouver. Je laisse la lettre que j'avais écrite sur ce marbre froid où vos noms sont inscrits. Toi qui étais si frileuse. Dans l'au-delà, je te ferai passer une petite laine. Et tu me connais. Je te taquinerai jusqu'à qu'on reprenne nos chamailleries. On oubliera notre peine. Puis on choisira un prénom pour notre grand garçon. Tu le sais, tout me va tant que c'est pas Étienne. Allez, il est temps pour moi d'y aller. On se retrouvera, je l'espère, là-haut. Mais surtout, sache que je t'aime. Dans mon petit bar au volet bleu, je croise des âmes esselées, des corps quasi inertes à la langue pourpre, et sans doute trop lésés par les années s'abattant sur eux. Le claquement des volets sur les fenêtres, aux carreaux bien usés par l'outrage du temps, rythmait les conversations en dépit de tout bon sens. Nous nous sentions comme des marins, pris dans des mauvais vents, échoués sur les rives du bar au volet bleu. Nous ne savions pas ce qui allait arriver.
Il faisait froid en ce mois de novembre. La neige s'était laissée tomber sur les mêmes éternels carreaux usés et les mêmes jolis volets bleus. Un homme de plus poussa la porte ce soir-là, grossissant la cohorte des marins quittant le port de la raison pour la mer de l'ivresse. Nous ne connaissions rien de cet homme, mais dans un torrent de paroles pleines de mélancolie, il nous exposa sa peine autour d'un verre de bière, plus ocre que tous les drames qui avaient jalonné notre existence. Dans notre formidable épopée, il nous emmena au loin. Nous chantions alors tous main dans la main. Entre nos rires et nos larmes, les volets claquant la cadence de notre avancée. Petit à petit, notre parcours se précisa jusqu'à des lieux plus reculés et tortueux. Et au fil de la nuit éclairée par la lune, qui elle aussi semblait écouter son triste plaidoyer, il sortit une arme de sa poche. Il fixa alors tout l'équipage de ce petit bar de province et fit sa révérence dans un fracas assourdissant, troublant ainsi la paisible traversée. L'homme, après sa disparition, ne quitta plus les discussions, du moins durant la semaine qui suivit. Peut-être voulait-il juste être moins seul, dans un monde qui avait perdu sa direction. Nul ne le sait. Mais il en est un qui jamais ne put l'oublier. Et ainsi, le petit bar au volet bleu, vidé de toute innocence, n'était plus. Il devint alors le petit bar au volet rouge.